Ача ҫурчӗсенче кун кунлакансем саккӑрмӗш ҫул спартакиадӑна пуҫтарӑнаҫҫӗ. Хальхинче вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче иртӗ. Унта 14 регионтан пурӗ 300 ытла спортсмен хутшӑнӗ. Чулхуларан килекен ушкӑна йӗркелӳҫӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кӗтсе илчӗ. Чӑваш Ен ачасене ҫумӑрлӑ ҫанталӑкпа кӗтсе илчӗ пулин те вӗсен кӑмӑлне ку хуҫмарӗ. Спортсменсем пӗр шухӑшлӑ пулса тӳрех ӑмӑртусене ҫӗнтерме килнине пӗлтерчӗҫ. Чулхулари пӗрремӗш ача ҫуртӗнче пурӑнакансем кун пек тупӑшӑва кашни ҫулах хутшӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗр тӗслӗхрен Киров хулинче вӗсем пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Волейбол, дартс, футбол, теннис пӗтӗмпе спортӑн ҫичӗ тӗсӗнче спортсменсем хӑйсен вӑйне виҫӗҫ. Сӑмах май, пирӗн республика хӑнасене иккӗмӗш хут йышӑнать. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ача ҫурчӗсенче пурӑнакансем пӗрремӗш хут Чӑваш Енре 2014 ҫулта пулнӑччӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов.